Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Honó uggúa bái ARSA boni zodi gail dódde gile, híba ARSA no. Híbaye cóitainnáre hób goré de. Cóitainnáre muhábbot goré de solla, cóitanor dil gail di fare de. Ar ó báiyain, onora ezzone ezzone laánot no diba. Añár loi guccá óile faribá murubbi ókkol, laánot mana. Laánot no diba, guccár mazé ze félai diri, toba gorí félaiba. Tobar doroza kúla asé, Allaye kúla raikké, alhamdulillah. Ebbare ebbare dhang gorí laánot no diba. Insán golot goré, buijjó né? Insáne golot goré, no goré buli hoi no faribó. Toba gorí félaiba. Ar zodi ARSAr sobut boni gail dódde óite gile, íba ARSA no. Híba cóitainnare muhábbot goróinna. ARSA jamaate honódin murubbi ókkole en no hoó de tuáñra fálanare gail do, dasanare gail do. E hotágan honikiyóre no hoó, aññí no fúni. Insán hísabe hoói táile yó aññí no fúni. Gail no dibolla nosiyot goijjé de yián fúinni. Onora ARSA boniyóre gail dódde óite gile, tuñí ARSA jamaator muhábbot goró de no, tuñí ARSA jamaatore zulum goróinna tuñí. Tuñí nahármani goródde. Koumor bazarot mazé aiyóre. Honikiyé gail no diba. Ín no dore hoóidde hotá ín. Tuáñra zodi añáre gail dileyó, marhaba. Dua goilleyó, ó marhaba, jazakallah khair. Buijjó né ze? No tension. Allah uggúare dhorai di. Gurufot asé yá. Endilla ín goijjé de. Hé Abdul Salim, tui honnúa? Toré hone siné de? Héng hoiyé de insán gurufot mazé asé yá hoódde na. Añáre honikiyóttu siná no foribó. Añáre ze Allaye banaiyé, Allah híbaye siníle óiye, bas. Aññí ziyán gorír, li wajhillah, Allar wasté gorír de. Honikiyé gom hoibálla no, honikiyé hóraf hoibálla no. Añáttu hóraf no lager, gomman dua goillé alhamdulillah, jazakallah khair. Lekin aññí hóraf gorí na, bútore no. Kiyólla? Yián to aññí dui din age hoiyí, gelde haille hoiyí félla, honó uggúa báiye galali goillé gurufottú nil zaiyum boi. Kiyólla? Hók fucá di net bori. Onorá gel kelan añáttu fúna forer, guná ki hama forer? Onorá hamor hamor, héçe bútore onorá fúañti añára córik óitam. Bála hotá hoódde. Bála hotá hoilé jazakallah khair. Koumolla faida ór, alhamdulillah. Allah cúkur gorí, baade bái híbar cúkur goríyum. Kiyá híbaye mehénnot gorí, demak hóssa gorí óre gom hotá hoiyé de híyanolla. Koume buzí faredde, buzí loi faredde híyan alhamdulillah. Bái híbare Allaye jaza khair gorúk. Híinor kimot, ajor Allaye douk híbare. Bála hotár bála dam. Yá ki li wajhillah hoódde. Mehénnot gorédde, báfa sinta gorédde Allar wasté. Allaré razi goríbolla. Ziín zundulla asé, tarálla honó ratib nái, tolob nái, tarálla hádiya asé de. Buzón né? Tarár kessú selari hoó de, kessú hádiya hísabe lefa bori bori de diri. Ítarare honó tolob dedde no, tolob dibolla mana, bilkul mana. Allar jomat zibá asé, zundulla, híbare besa kina gorí no fare. Híba besa kina ói no fare. Buzí faron né ze? Ar héddur elóm dan no hísabe arottú bec kom óibo. Ziín li wajhillah Allar wasté ham asé, híin tolob loiyóre nái, ratib loiyóre nái, híin ze ratib loi goijjé de ói gele, híte uggúa mujrim. Híte uggúa Allar goddar. Allaye nize bade hoiyé de, jihad goijjé de híba. Añár wasté goijjé de óite gile, añí híballa jonnot firi. Híbar hándanolla jonnot firi. Híbar fúañti zedún asé, tarálla bekkún jonnot firi. Híbare eddin uggúa ekkán bála hotá hoil duwa, mocora dile, híballa dó jonnot firi en hoddá Allaye. Zibáye niki koumolla goríbo, nizor namolla goríbo, híbare ulda thakibó hoddé. Thaki, Ó akéri ziyán jahannam asé ó, héçe ziyóre oin dóraibó hoódde. E wallahi nak. Oin héçe dóraibó de. Buijjó né ze? Huciyar. Bála hotá hoóbeng goríyore bura estemal nogoríba. Bála hoiyé zin háçi zaibói goi, tuáñr uore azab kudún gúri gúri táibo. Morile mottó tuáñttú sual diya foribó, juab diya foribó, tuáñttú juab lobín. Yaumal hisabor din Allaye zora zora hisab loibó. Tui zubane hoiyós eddilla, fikir goijjós ar eddilla. Zubane hoiyós bála, ham goijjós, Feruwainne ziyán goijjó, Feruwon, Feruwon Misiror mazé. Kintu hotá lamba ói zaibói, golot óile Allah maf gorouk. Raitta óile dua gore, din óile ki gore? Koumore buz de. Añí aijja raitta ya haliya binna zot diyum. Zot diyum, nauzubillah. Tuáñra sai táko. Óre raitta Allattú mage, binna Allaye zot nazil gore, zot de. Te aró bout dilla ettebar ókkol goijjé. Hén Allar átor mazé, añárar átot no be hodún gissá fúinni hísabe hoóidduwa. Buijjó né ze? Etolla hoiddé insán, insán hoití beci huciyar gorí sola foribó bái. Manúic hoiyé de no ni. Buijjó niya? Lekin Allah subhanahu wa taala honikore eri no dibo, cúri no dibo, honikore maf no goribo hédin. Zedin yomul hisabor din, honikore maf no goribo, Allaye hoi diye. Hédin sokto azab, zabardas Allaye juab sual goribo. Maf doni nai hoddé hédin. Yomul hisabot honikore forok no goribo. Ze zeddur saza háwan asé, háiyore baade no ai fariba de jonnotot. Fura foribo, azab fa foribo, fiça há foribo. Bekkún azab Allah. Ín Allaye azab dibo de tuáñra adda añáre golot goille. Lekin golotottún onora basi táko hoito saidde. Allaye onore, añáre, bekkúnore ducmonottún, hasorotottún, há, fohór gorattún Allaye bekkúnore basai rakók. Allahumma amin. Ó bái, añí bec kom óile maf gorí diyo. Gaa to dur dica nai, gaa zor thandi, matá horani. Buijjó ni, ar suk koriyo bari giyói. Alhamdulillah, Allaye sáte dabai tabai háiyore ekkán Allaye aram diye. Alhamdulillah, cifa minallah. Dabair honó kuduroti nai. Hén usila, cifa hín Allar áttun de dedde. Elaj hín Allar áttun de feçaiyé de. Koumore bafi saile, koumore, zatore, hín elaj ende no aiyé. Ó de Allar torfóttu elaj hín ó de. Insanore akol diye, demak diye, elóm diye. Iín háile e biyaramot lagom, iín háile e biyaramot lagom. Subhanallah. Allaye insanore ki no de, bekkún diye, alhamdulillah. Allar cúkur gorón hoito saidde. Dabaye gom gorí no fare, Allattú gom gorá. Lekin usila. Yián ekkán yari, Allahumma salli ala Muhammad. Yián ekkán Allaye daba híbar mazé cifa raikké diri. Yián buzá forer diri de, buijjó né ze? Ó cifa minallah. Buijjó né? Bekkún Allar torfóttu aibó de. Allaye gom goríbo de. Honike gom goróinna nai. Honike gom goijjé hoilé ite cirik goijjé de Allar loi re. Ze Allaye onore biyaram di fare, hé Allaye tuáñr biyaramor cifa di fare. Tuáñre gom ó gorí fare, alhamdulillah, Allar cúkur goríba de báiyain. Buijjó niya? Ar daiman zikir goríba, fañs woktiya nomaz foribólla kucíc goríba, kucíc goille Allaye nomaz foraba. Hókkan din ekka alcim ekka lagi diri. Hín añáttu no laiggé, tuáñttu no lagibó. Zettór mazé mas 2 mac ora ori tuñí nomaz forat táiba, tuñí nomaz no foille tuáñttu ki hárai fán laibo. Nomaz adai no goilleyó gúmottu uçí amottú adai gorá za. Basottur mazé gúmot táigiyói, añár hotá hoiddé añí. Buijjó né ze? Fañs ottía jomator sáte beci hom fori faijjí. Lekin zettóna fore alhamdulillah, jomator sáte fori faijjí. Gazzar mazé ham goittám dóttor mazé, héramor imamor hatarot tíyai, sófot tíyai, Allaye bout bosór foraiyé, alhamdulillah. Sair ottó nomás foijjí, foijjí. Araf ottó góror mazé aiyére fora foijjé de. Aháyan fañs ottía foijjé, ar 24 gónta ekkána aram goríyore besa kina amottú cúru. Hotá buijjó né ze? Tolla hoiddé Allaye zare bála hamolla kobul gorí loiyé, híba doijjar fúañr mazé yó nomás adai goríbo. Murar akír zongolor mazé yó fañs ottía nomás adai goríbo. Ottó mozid noóile yó, bec kom óile yó, óde óde fori dibo. Buijjó né? Insán íballa Allah kúci en goijjé. Íbattú honó ferecani nái. Íbattú honó sinta nái. Buijjó né ze? E hátkana biyaram noóibo ki insánor e hátkana? Allaye hádiya de. Ínolla tuñí tension ói nofaribá. Biyaramoré, boiyaroré, oinoré, hé? Faniré gal di nofaribá. Gorom óile goromoré gal di nofaribá. Bekkún Allar torfóttu aidde tolla. Hotá buijjó né ze onora? Hodún insane boiyaroré gal di. Hodún insane beci gorom óile bóle, nauzubillah. Goromoré gal di. Ín Allaré gal dódde tuñí. Biyaramoré gal dile Allaré dódde gal. Oinoré gal dile Allaré dódde gal. Ín dór dór ulama ókkole hoódde hotá, añí hoóidde noó bái. Buijjó niya? Kilip lamba óile yó fúnile fúniba, no fúnile haçi félaiba. Faní. Subhanallah. Faní hodún kafi niyamot. Insánolla, jandarolla. Tuñí hána no háile hára zaibo, lekin faní há foribó tottún. Faní hoó de íba tuáñlla endilla kimoti siz de, endilla niyamot de duniyar mazé. Honó sótkar mazé fanir héddur kimot nái. Allaye no raké. Buijjó né? Aijja zodi ruzadaroré ek goloc ruza dóijje de híbare, tuñí faní hába faijjó de, iftari gorá faijjó de gile, iftar gorá faijjó de gile, tuñí sáde uggúa házur, házur. Subhanallah. Uggúa sammusa, uggúa fiyañzu. Hé? Hába faijjó de gile tuñí ek goloc thánda. Tuñí híbar dun suwab faiba hoódde. Subhanallah. Allaye hondilla suwab ókkol, ajor ókkol raikké ekkene. Íba toondin uwacca tákiyóre zedún suwab faibo, tuñí híbare iftari goráiba dua. Aró zodi mujahid bái endilla gorá faille, tuáñr kual, kismot, hottór óibo de Allaye baade honíkka hoi no fari. Ki suwab ókkol tuáñre dibo de, ki jonnot faiba de, Allaye hondilla jonnot dibo de. Jannatul Ala, Firdausul Ala ziyán asé, Jannatul Naim ziyán asé. Eçé hoto dilla jonnotor nam asé báiyain, ín beci hom óile eçé hozunor taicara goribo tai báiyain. Báiyain, ziyán Allaye goribo, híyan mazé cúkur goró. Allar hókumor baáre zara borabor to ói no fare. Uggúa meçire 70 issá goribo hoddúr, 70. Subhanallah. Allah híba asé de noni, táibo de noni. Allah híba asé yó, táibo yó. Híba moroni nái. Añára tuáñra moriyum de, añára tuáñra zaiyum buli. E zagattún ar zagar mazé háuli zaiyum buli. Añára eddúrot hoi fari de, ekkán zagat accílam, híyanottún maa bafore diyé Allaye, maa bafe, maa bafor feçottún duniyar feçot aiccí diya. E duniyar feçottú amottú hoboror feçot zaiyum. Hoboror feçottú amottú hoçé? Jonnotor feçot zaiyum. Zattún duzugot zaibar asé, jahannamot zolibar asé, íba jahannamot zaibo, héntu zoli furi, hé? Zettór mazé Allah maf gorí dibo, héttor mazé thaniyóre, ó jonnotor mazé gola dibo de. Saiyó, musolman zibá kolma foijjé, híba ódde fiça hái, sáñza hái, ódde ódde akeror mazé Allah subhanahu wa taala ye Allah keén kuduroti, Allah keén rahamotola, Allah keén raham gorinno só. Subhanallah. Óde de tuáñra jonnot, tuáñlla zettór Allaye zendilla raikké, takka mozin, híyar mazé tuáñre foóñsai dibo óde de. Buijjó né ze? Allah rahám goróinna. Ziyán goríba Allar waste goríba, bondar waste kessú nái. Bondar waste goródde zigila, duniyat tái zaibo goi, Allattú no faiba. Allar benkot zomai no táibo. Kiyal goríyo. وجزاك الله خير، أخوان, ferecan no óiyo, kilif lamba óiye.